Já, Gulluður hérna, hér sildi til Englands, á þessum bát. Ekki gera grína mér, hvað er það? Baby. Herskáfa konungs og alþýðamann er mikra Afbraðsvísa! Já, það fannst mér líka. Herðu, ég geri þér nú að hirðmanni mínum. Já, herðu, takk fyrir. En herðu, ég var nú að launa þér smáis. Já. Vittu aðeins? Til aðeins. Herðu, hér hef ég eina skarlats jakka fyrir þig. Getur aldrei mögulega þetta með fitna? Ég glimt aftur. En eiga hvað vantaði núni, þetta skipti hirmaði góður. Það Þórólfur, og vantaði smá money, því ég lánaði honum money. Lánaðirðu Þórólfur með pening? Money, já. Það hefur ekki átt að gera, því þessi maður er mikill ránsmaður og illmenni. Ég segja það að hann mun örugglega ekki borga þér þetta aftur. Vegna þess að hann get anleggur álög á sverri á fólki. En þú hefur ekkert að gera. En ég læt þær ekki komast með upp með svona við mína hirmen. Ég læt þær á þitt auka sverð. Þannig að þegar þú ferir barndað við hann, sem þú ætlar vist að gera ef hann borga þér ekki. Já. Þá notar þér trésverðið fyrst, læt þær að leggja álög á það og svo drepur hann með aðalsverðin. Aðalsnauti? Já. Ég nægi sverðið. Ég vít. Ég refur þetta! Keypti Lido! Frábært! Það er nefnilega besta búð sem ég veit um! Gjörðu svo vel og gangi þér vel, kallinn! Já! Blessaðu! Ég dref hann! Mig, Þórar! Já! Hvernig sverð ertu með? Þetta er sverð. Englands konungur gaf mér og því mun ég slátra þér. Rusk! Hvað það? Jæja, dómiður! Þetta er 13 sjór! Hvað er þetta? Þetta er aðarásnautur. Nú mun ég drepa þig! Nei! Deidur!
Gullu. Já, blessaður, kallinn. Já, sæll og blessaður. Hvað ferð þið á höndum hér? Já, herri, ég slátur að hafa mannum sem hana. Já, svona. Þessi mann sem vildi ekki lóna með peningana. Já, Þórar, mér slátrar hún. Já. Mjög góður, high five. High five. Hvað er segja? Hvað? Hann hefur vondur við alla hérna. Aha. Og veistu hvað? Hvað? Þú slátrar honum. Já. Og þú veist verða frægur. Er þið frægur? Ég segja til hinnum. Yes, ég er frægur. Ég er frægur, frægur, frægur. Frægur, frægur, frægur. Frægur. Ég er frægur, frægur, frægur. Frægur! Heyrðu, ég miskaður á lífið það ekki? Já. Svona er þetta þegar maður er með svona sver, sko. Gullu kveðið. Hvað er þetta maður? Ertu á lífi? Nei! Nei, nei! Nú kveði ég í alvöru.